Ɛ nɛn malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ, ɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram mi jadid dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Ɛ lɛr banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä Jonglei State, gua̱a̱th mi ca lat ni ɣöö ca kumɛ Doctor Riek Machar Teny kiɛ dee ni kɛ ca kɛ mak thi̱n. Nɛmɛ, kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nööŋ kɛ kiɛ tin ba lat kɛ ɛ Nuer Online TV channel bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Mi wä kɔn rɛy ruacdan lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr dan ca lat ɛ kumɛ mi ruac kɛ SPLM-IO. Cikɛ lat ɛn ɣöö kumɛ mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kiɛ Kiir, ala dee ni kɛ cikɛ kumɛ SPLM-IO ɛn te rɛy wec kä Jonglei State ci kɛn ɛ ka̱p ko̱r. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan käp kɛn ko̱r kɛ jɛ ŋot ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Derɛ kula kui̱ mal kä mi naan lat kɛ rɛy wec kä Kenya kiɛ ŋu mi ci gua̱c kä kɛ. Kɔn kumɛ SPLM-IO ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn wä rɛy ruacdan ɛn wa lat kä Kenya ce̱tkɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö kɛn ca lua̱ŋdiɛn ca jakä jam mi tɔt kɛ kui̱c ɛmɔ ci Salva Kiir Mayardit, cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ jakä ɣöö dee kɛ power dee kɛn yar cu Doctor Riek Machar Teny cu lo̱k ɛn ɣöö bi nɛɛkɛ bikɛ wä thi̱n cu nɛɛkɛ jiök ɛn ɣöö cuarɛ thi̱n ɛn rɛy ruac ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn mɛn ca ku lat, ram dan la ruac, kɛ kui̱ SPLM-IO. Wut cɔal kɛ Lam Paul Gabriel, tëëkɛ lat ruac mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn i̱, ci kɛn mi naan ca lat kɛ cäŋ kä diɔ̱k, South Sudan People Defense Force, ci kɛn lo̱k ɛnɔ. Ci kɛn lar ɛn ɣöö ɛn riɛk ca lat dee, ci riɛk mi nhɔk nɛy ɛ, mi ɛ ciaŋ mi cot ɛ lot. Kɛ ɣöö mɛn ca lat ɛ däŋ malkä ɛnɔnɔ. Ci kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛn cɔl kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin, te kä Joint Defense Board kiɛ nɛy tin kɔn, tin diɛɛr kɛ ta̱a̱dan dee kumɛ South Sudan dee rɔ nhiam kɛ jɛ. Kɛn nɛy tin kɔn tin, la ji̱ ceasefire kiɛ transitional security nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛ ɣöö ci na dee loc ko̱r kiɛ ɛn ram mɔ, ci mi jiääk la dee jɛ kɛp kumɛ nɛy tin kɔn tin ku, mal ku kɛn monitor kiɛ ku kɛ rɛy dee guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ, ca lat ni ɣöö ci kɛn kɛ cɔl kɛ ɣöö dee kɛn mi ca lat ɛn, kumɛ mi ruac kɛ, Kiir kiɛ Salva Kiir Mayardit dee kɛn mi naan lät kɛn, dee kɛn guic. Mëë lat kɛn nɛnɛ. Kɛn nhɔk nɛy mal, kä nhɔk nɛy ɣöö dee kumɛ South Sudan dee wee wä nhiam. Jɛn, Gabriel lat ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛn SPLM-IO cɛ rɔɔdɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ la̱t ni mal rɛy wecin wi̱ni. Duŋni ɣöö kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit cikɛ ni di la ji̱ malkä. Ɛ jɛn mi mɔ mɛ kɛn ni kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th mi. Ruac ɛmɛ ruac mi ca lat ɛ kɛn, kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk rɛy wec, kä Jonglei, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛ kui̱c dan ca lat ɛ Major General Lul Ruai Koang in kula ruac kɛ kui̱ South Sudan People Defense Force cɛ jɛ lar nɛnɛ. Ɛ jɛn ɣöö cɛ ruac ɛmɔ, cɛ jɛ ŋäc. Okay. Ɛ jɛn ɛn kuacä jɛ. You know, ɛn i̱ ba lɛ gui̱ni ta̱a̱dan mi ci tuɔɔk la thuɔ̱k rɛy wecin wi̱ni kiɛ mi kɛn ɛ tuɔɔk. Duŋni ɣöö ca lat ɛ SPLM-IO cɛ tuɔɔk nɔmɔ ni ɣöö ca kɛ mak. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee liŋ, kɛ kui̱ ko̱r kɔn tuɔɔk kam SPLM-IO, kɛnɛ kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan People Defense Force mɛn ti piny Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä ku notification bell bä ku ci tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ ban lɛni jek kä lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.